robi ba padu-padu rapdo bona ni hasutono. Hatan nama tuar nang gabi si olonata. Asa marmula gabi, marmula horas. Amang pada nami beda godang mula-mulai. Tema pada nami pada nama lo. Gabi. Inong marmula gabi, marmula horas damang. Asa tungang kia di hami bonan ya suton ratu puru nami on. Dapat sungo padohan nama tuai. Asa tungang kia silang namurukuru silang lang ay toba. Na pinita ni pamasong-masong niya na kon nami ratu paru main nami. Dari naulion, dana niya darang na marangutungut na magurang makakarasawa. Atong bedawang joba gurang sobat wa mataraja na liat na lolo. Tema pada nami pada nama lo. Gabi. Atan nama tuaru nama dok mola loma opo pu loma soni baboa. Asa tungang kiat makorasi nang salepu mengeristui nak tuat tadi bata. Beda mang joba godang sobat wamat tadi bata. Ni pasat tami jo berjulu di petiar nami. Asa tungang giat dabot dohong padohan nama tuai. Asa tiar nama ni hari tiar nak kami bona suhut rakuk baru nami nan tiar muna. Atan nama tuaru nama tok habang masih buruk songkot tu pia-pia. Horas kami na guru suhut rak baru nami. Tu baik na pada suhut. Neng marsaka mahami. Song padohan nama tuai. Asa sianjur mula-mula sianjur mula topai. Mula ni jolma mula nama rudui. Neng mangaliak gabi mangaliak horas atong beda manggodak sopa las padumu tu gondang liat. Iya, sudah.
perjolo kay biadong solo di hati-hati. Asa tuang dia dari naulion. Di pertakok ni mata narion. Asa purpuri tua logo. Mau magkutaw. Tarlubuwi man amohop na milas. Adong ibagas sa rohata. Dikon ng marsaro mahita. Marsiusyukan. Hatan na maduro na mandok asa habang adur tu pusok ni halusi. Dinong maragam tuturta. Adong musiman na namaniw. Adong manamangulosi. Bolo petung songoni. Siendus ni rohata. Las marohata dia kapar si doli. Inahuwani si. Ala homa terlubu bibi anak buta bagar ni nenangon. Homan no perjolo maniu lasong jokoy si. Mangihu songoni baru rusudi mahita songoni ate. Dus marohata. Atong pada nami pada namaro. Gabi ama. Asa marsiu ka johayimbah mastara para dosa. Pada mang jogudang marsaori.
tema pada nami pada nama lo. Gabi, gabi. Kas to beda mang inong marsiusuh kami. Marsilo-silo sana kana patut. Lasrohan nami. Tikyope. Marhusi nak kaningat terlubuhi parumeta na patut marparumay. Ang gita na patut maranggi. Ihusipon na sida. Ala songonima haruna jolo di bukaw pungta. Mulutab jabu-jabu o tangom manyam marsipanganon lasi mapudan. Alay. Ala songonima torota. Terlubuhi mo parang si Raja Nebahon. Kulila to lugula dak suku ano naririn nilakon mulutaw takalakon roh hujabuta. Nanaw gabi memudai hita manang rak marsipanganon. Mula betung. Diari naulio di bagunya laman na marapang na marjualon. Tapasahat siya na sarohata. Asarongan no pakton ni halaki. Ay mulubigi kabar na alakarejo do anak tao ni guruti. Las mungkit tinggal idolo do halakon. Manuhor majikom dan lain sebagainya. Mula betung isot tapasahat. Terus marohata te. Nasongon ima? Oke. Pada nama lo. Gabi ama, gabi. Asamar medyo hami tuana do parumen nami obah. Alay ala tubuh isom mano, tubuh di hotingon. Anak kon namion. Asa takasan no niat tu si terlubuhi parumen nami. Angar-angar dari coba damang, dapat ton damang. Baik.
uliho. Songon nama buet tunlas rohata. Idok nama tua asarus sange me boltok daua. Ulau ni geleng, ulau ni gula-gula. Ikon rak marohata. Tapa sahab majatu perburuat tate. Namang baru. Orang dah be. Dus marohamuna. Jadi menatema dari dua mamer paramak. Kagam roaku boisong. So dalam pelagi laku no cepudan. Belga itang guru ni na porguna do. Mulai atema di tuan boisong. Lau sudu. Nak ngani udok audan kagam roak. Do jelas sudah ketua muncalu. Bolo paramaku cepudano. Belga dia marani opung bondo. Karajanami. Gabe mang baru gabe. Bolo tuppe anot songoni. Son hatani nama dua madok. Son namar sitekka hani. Bahaba inon akarajanami dia muak hula-hula. Dang manang holit manang tois. Merdong natuari horo logol rouge. Oh, lo. Jadi unang anon, bolo tung manihai bebada muna, unang manihai. Ima tutu. Garong personal aku, margarong dunia nau, alay nang laku. Bolo tuk pesongon na marsiteka, mga katak-katak, sotung gabi marpiati hamu, aka hula-hula. Tok kay mamang baru. Jadi bolo tuk pesongon ni, dihami aka burumuna sa luhuna. Boru ni si Raja Uluan, dohok boru ni hasuhutonon. Babay nun. Taksuda pudun yang gosopalia. Taksuda papain at sosal. Matuto. Maulatan. Amang pargoci pamatuba. Nabaga kito ba lunguro ako para makusap. Budak sobahon. Asa mga dia jo mang baru namin. Gabi. Langsung. Sudah.
Diha muna hula-hula nami si Malango. Dohot tulang nami si Jalo Titi Marakop Raja ina dia. Raja nami Raja Bulon Molope Ro Rajai Paihudo hula-hula na niabangan. Raja nami tungtok kama na mangurus angap pami. Asarap do hita mamake partikanon raja nami. Ino benda huelek Rajai. So ini bagian nami. Bijala horas maulati marajan yang baru na mga pertikian. O perihita marka si Malango. Boru berero ibebere. Ala nong sahat pertikian dihita. Lau sonima di peparan opung tua binur. Boru berero ibebere. Lau sonima muse di peparan opung nasanga pisir raja beton. Boru berero ibebere. Lau star lumobi ma. Haha ang ginami na hurawat tami di huton. Asarapak kita Bapak Inong na poru. Langsung ini pada hula-hula nami Raja Isagala. Raja nami Katulang. Manulang. Sali Roma Raja. Tulang. Bona tulang nami manulang. Bona nyari nami. Segala na baho. Tulang rorowok nami na babat. Langsung ini mamuse. Di hula-hula nami na marhamarangi. Langsung ini masahat tu hula-hula nami na poso. Asa udur mahita sa lahuk na Raja nami Raja Bulun. Sidok putih mamar doang Hita mo parate. na so. Kadamang ma. Gabi, Dudok pa gabi, na ama. mo ni.
Jadi gabe majalah Horas Asa marsoba hami baja dari 10 bahasa kulusari si majujung. Pada bang jota kas gudang sobai.
Isialan ia tong martang yang mahami tu amat tanah bertua di bata 7 luanon. Setiap pemaham diamu selalu nadiakka pasu-pasuni Tuhan. Asal horom yang baru na guruzu. Molo merdala di hutan ebaho sa hutan Simalango toluari borgin. Molo masari atau kamu toluari, tolu minggu tolu tahun mahamu holan nama lagi. Asal horom memusai sok kata nama tua. Asal ibu berarti baho di baik kusalean. Horas mahamu hami nama jalo hula-hulamu marga Simalango marlibat kedama atong dihamu amang baru nami marga nebaho nama ngalean. Oke sedahata metate tulang na urju. Dos marohat dari hita saluna langsung mata balo sate. Sedahata mak amang baru Gabe. diari nulion neng Roma hami mamol hamu. Las mangido mahami la somma. Huboru do helanami. Songo dia na bui taruh rohanami songo palas rohan sida. Las rohanami Isilani di bertikenon Roma hami naneng mamol hamu doh pasahaton. Silas rohanami tuboru do helanami. Amang pada nami. Baik ma godang marmeme bah. Jadi Alai sudah ada kira terjadi hahurangan.
tahu bul tio di bait tu paramatan ban majori hami situ tio la sahme tu hasahatan ne Nami Raja Bulun di hari Naulio di bertakok ni batan Narion di bulan Nahoton. Roh kami tua di Bamuna laus di bokami karotas dihita parhubas karotas Raja Nami itu takat kurang itu tubuh kami. gunya lamanon Di bangaran na dia na buter pada bok kami. di Raja Nami itu pos roh nami dia. Kami kebutuhan ta pada kebesai. Asa tuang dia tua katik kena roh. Molosado Polusionon. boy marata baik kebijakan dia lapor Molo betul nukudi sonon dupe. mana tahu hurang karotas di mana kebijakan asa dia lapor nukudi Atau totong lo nami song kata nama tuai asa manu ni siapa lo nomor tahu di Rubian. Horas raja dulu nami sini malang nama jalo. Tuh pas nama tong markane baho nama ngalian. betul. Tasalam raja. Salam. Idok mars ne jalang ne julu na me. Idok dihamu pena perunami. Buat kamu yang mana hopar huson. Dek kita. Mari Tuhan las maulate mari hita saluhna. Di hari nauli di bulan nadeng kadita operasi tongom mayatong di bagasa sadarion. Raja ni amang baru margane baho. Di hari nauli rohami. Mabuat. Dek kena gajang dek kena mokmok. Di atas ni pinggan nahot. Asa anggiat matok tujuloan ni harion. Hutang yang nami matua matana bertua di bata. Asa anggiat tujulonon. Lam sadana parrohamu di hamuna marhamarangi. Tudolo kau dapotan pagana lomak. Hutorbuok kau dapotan na. Imana hok me di pinggap pasuk. Asimat tong rohan itu hatta namar tua di bata. Saluhu mahita dohot tamu di pasuk-pasuk. Asa dohonom mana tongi songok kata nama tuai. Asal manuk di siapa lo memartahat tahu di robean. Horas mahami hula-hula muna mangalian. Marlibat kadama. Dihami hula-hula muna mangalian tuhamu margane baho. Sino putih namar doang malate. Salam. Boka mujo idahan tu bariban, korene bariban. Doho dutu tonga di bagas.
Ibaga sa tikaw, di ba ito pa tulang mo? Imadeke, sada, asa sada maparsaulian. Sada maroha mo na tubulo. Buka muji dah tu bogu ni lamano si bagi dahan. Asa gabi na parsaulian. Asa gabi na mamudi at atop. Di paso-paso Tuhan. Asa roh kasilas na roh hata 2 tahun. So tungarong na marsipanganan na pulagi. Siya tulang mo. Dongan nami pardon di dalan. So ni ma bere nami. Berapa makubasir itu salungan? Keluar gabi sarmar kane bago. Asa dio na tuwa. Gabas doy na gulamo. Di ba ito sale-salean. Oras mamu na majalo. So ni ma amin na mangalian. So ni ma Langsung memerdalo di kau nih son, nyon. Jalan. Buka wikan di son. Ida ada karong lebih suhu berburu. Ida dangan di son itu bogu ni lamano. Doho suhu para anak, dah karong lebih. Asa raja nami. Asa bolong masatan na dek ditulang asa boy tabay tangyang. Suang-suang ini di berenami. Mula temani tuhat marhita dengan basana nunga macalo pasu-pasu perdonga serpeo ko siya tongan ni huriay marhita na posonay. Marhita ima boruro to bere amalas selas roh ni beredo to dinami tulang mo alaw nga marhaso hotak ko dohot buru namion. Marhita las ni roh nami hubek kami ma adubom muna. Ima dek kinagajang. Asa gajang ni paggabi perhorasan matong bergeon nami di permatang kamuna. Kupatu pahami do adahan nalas las maro ni badato di muna di permatang kamuna hari Matutu. Kupatu pahami di atas ni pinggan nahot asa hop panggabian hop perhorasan hot dohot akka perjanjian nang terjauh kamu tutuhatta di permatang kamuna. Hatanya na itu masih dokonon nami asa habang maliang-liang atong 2 tahun ni balo. Kotok kamu Oras mahamin na tutong mangalayan. Di paso-paso tuwa ma. Marhagabi o tuwa na tuwa boro hamu di parumatong muna na matsalo. So kanima, jalang ma. Paloren rohia Johuson. Kotok kamu jo karatas ni diok mune. Dia kata Lamar taba-taba do, alani pangiroha mi tu hamuna sugut karboru do sugut paranak. Asai pasos stok kegiatan dulu. do sumarwata kadula. Bolo peta bajo tami yang parjolote. Basa tami mau parado ni huria. Atong tapasonang ma, tapasada ruata martangnya kita. Amang baru nami. Dihamusi buat si bagi kau, buka wujud tu son. Doh idahan. Ida nuli-ulan nami dah karong dapat tulang nami. Buka muju ida tulang nami na dia dah karong Idah dapat. buka wujud tu tengah-tengah ni. Maksud tu songonon. Molo hamuna nyona kahula-hula munon ris majubek kamu Buka dapat. wujud ika tu tengah ni bagas. Gora. Biti hamu mani. Tu bagas ni bajali. Ido. Buka wujud kan tu macam Yo bajali. kahula-hula Dua sudi hal. dapat. Ika Amang pera pernah karong berang dapat dua. jon. Ika dah karong dapat isu para nakon. Ai dia kita Salah na, sebagai yang buka baru. wujud tu son. Tu tengah-tengah. Amang baru Tu nami. bogu di alaman on. Baik. Itahui. Olo, omak Oh, boleh Berjoro tu sobuan. Daripada lebih ke panganan. Bah. Buka wujud tu. Betulang. Dokok kamu jo sedok sada bah. Sedok membagi sulam. Dihamu Sedok pariban bagi nami. sulam. Buka wujud sada tu son. Pariban nami. Nah sudah bota ni lek kamu sudi. Tu si bagi sulam. Kau mau? Baru buka wujud sada tu son. Jamahmu maju kamu naik kereta son. Bain. Sudi Buka jo wujud nyon. ikat tu jamu di bajali. Nyon do paniaran namion. Do paniaran namion da bota sudi. Sudi nyon paniaran nebaho. Sudi jo da bota. Dihamu dengan nami parhobes. Asa buat kamu jo Pajeli sedok jo sada berjuru bah. lihat. Pajeli. Nama jalan orang bro. Buka wujud. Pajeli. Nama jalan. Hula-hula sini, Bang. Oke. Hula-hula neng golan. Oke. Natabayan ang karada sarta. Ba ulini ulaw tama. Nunga be, aku kora be. Terus sama bapak dua. Sini bang, nunga, neng golan nunga. Say halo mo tuhan ma pangalahon ni galeng tay tujulon nyari.
Hula-hula si haloho. Tonggi mapena mo Manenggulan. Hiro asim nenggulan. tusira. Hiro nenggulan. Tuwa mana Bayang ko mamas sa masuk basahan. kita saluna. Melihat ma. 5 juta nung anak kaneng. Hiro. Yo, pasahat. Hiro. Baik, ala rong dope. Siap tulah nih. Bapak anak burju, molo petung dang pola husi sehami, pos maroham natong dohita sisada sapang arut rutani. Si dohonon nami isi bapak, tong do ada domak kata honi na pinukani oputta si jolo tubui. Molo sian hamar gauni, hami matutu sakangani. Alai bolo diari na uliot diari na ringganon, totong mahamu, molo nagabi. Hahanami. Isialan niat tong sidohonon nami, apara sidolih bapa na burju. Di sinamot ni burutta na belgay, tungmas sa belgado husalohami. Alam ang tusi mahamu bapa ino. Di situasi igokon, dohot si benoni. Isialan niat tong raja nami, raja ni dongat tubuh. Molo tu kupasahat tami pe. Sinamot na buloni. Las marohamu macalo, molotung manarita pe, perdagingomu seunang maatong manarita, dianggo pertudion. Alamanang bohape raja nami, raja indongat tuh, baba na burju, hata na batua do nawat dokoni. Asanita tap, rurasilidung sitor setoruni batang heu. Hami maatong, marga si mangalango, anggo si pangit tubuh, hamuma margana dia, si painudun. Isialani mahujulon dari orang martangi yang mahita tua amat tanah bertua de bata. Asa gabe, rumah tangga na bahagia. Hela dohok berutong di jolota las terlumuboy ma dia doban ni de bata. Isialani atong raja indongat tubuh pasahaton nami ma. Ima sinamot ni berutong asa dohonon nami metong iso kata na betuai. Asa ibuat mati baho di maim mehusalean. Horas mahamu. Haha anggi nami na macalo marlibat gadama di hami. Anggi dolimu nama ngalian. Sidok buti mahami mardongam maulate pasahak meno. Bolusi hami mate. Gabi bapak. Parjolo marsatabi hami jari 10 pas 10 sada si majulum. Anggo diuhum ikotong doho dahahang hahanam. Gabi. Alayang ko di parjongjong marhite-hite parkelengot tamarkani bahoon. Matutu. Hahani parjongjong muna mahami ang pasona. Gabi bapak. Alaniya para siduli. Gabi. Malas rohan nami. Mariang daging nami marulupulo pertudion nami. Ikubui burutay yalak beriat tawon. Matutu. Detu suhu si basoy na hita. Lapatan na mule go ari perburu doho mau si. Mule go ari timarak doba doho mau si. Ido bapak. Alayang kasonari. Aladang boy inna adat ang mardalan ni timarak ko kita badala peon. So to kisarita ho ba? Gabi. Kisalo ho pala hanaw unang nimon non. Na pasti hujalo on mulugudang do ilyak ko bagyok pronok ko. Ali parok man sa hujalo Gabi. Jadi nakpala do honok ko yak kana signal atong do hita sa jebu. Las marohan namin. Dinailyo mo na so ni masido horon namin. Gabi. So ni ma nang diboro namin do bere namin. Mauli ate maboru do bere. Molo kami tulangmu bapam dung mulai termasuk kau sendiri dung mulai hubo tahu berbogas asirohan itu hasaw manyane ternyata pasaw lapatan na dang gabi madodo bihoboru di keluarga ni si matuamon ay na porumdo gabi si matuang suaksong ninak to kami bapam asugari baru nasi konak konok kudo gabi baru na dia mahor konok kudo songoni tong do baru na dia takpala ko patorak sonari ali marsugot dua merturiak kita songo dia baru si malango ko na dia baru na dia si malango ko patorang do ako sonari ko patorang ibigin na torpon dangi Ido. lapatan na asa hudok ko songoni ikot tadado sondo tua ikot tadado tadi ikot tadado ho baru nami
Paro main ni ibato nami. Mula sa undok ni amang pendeta nakin negeri jai. Mula tuksura adong sirutusan alam na marumatangka ikon adong deh. Mula tuksura adong ba ikon perbagul na uldo itu udah. Unang isige ho bereng mahami adorak sohutat do beho. Angko hami doho babaon. Baso ina ma mula dong daun. Harus jugud do hami terus. Sadu daun do hami. Ali unang ada ni hamun nong gabe persikalak kami museda. Dengi? Jadi posoro hakko. Jadi panipul ni atau sidohonon nami. Soni manak muberek kube. O bebere. Tatangihon. Ikut tedado burung di tulangmu ya lepo. Nang pedang burung tulang mukadmu. Ang burung tulang mukadmu nakit ang merdalan dangi. Jadi ima nasiro hakku. Posoro hakku ikom mersanga masih matuamon bainommu. Ala berena ho gabehelana. Dangi. Jadi ikom malomah mu badua labatan na ikop beda hono muda dohamu di namar tulang dohok namar simatua alana dak saru pa dohot akan asingi hinak sama-sama marka sohotan sama-sama mardalat ti marakku jadi posor hakku di perumah tangga muna ikko si buat sangat si buat tua ma kamu ni kami na tua-tua muna alana si dohonon nami ang giyak matok tanyang nami huamat tadi bata marhide ulaw mon ginako sa lohami di sotet ti marakku saya rumah tangga na dinggam ma rumah tangga muna. Matutu. Si tubuh anak, si tubuh puro mamu. Itong-tongan ni par rumah tangga muna. Nung ako jalo kami na hindi son. Ima ringgit si suara, arbu epir, dohot pinggan nahot. Sayang dia ma, tiyo madala ni pasamotan. Pirma to di muna. Hok ma jalo muna paso-paso na siya Tuhan ni. Jalo hok ma apuam muna paso-paso na siya amat taraja. So kanima kata nami. Mau lihatin mak, gabi horas. Calangat kita usan hayun ma gudang tate. Oh, gabi horas. Kita mar borhak macalang dangi amang padenami. Asa marsi calangat johami. Dia kan namar keluarga namar dongat tubuh baju amang bah nahu partusi. Pero
Horas. Bro, na burjo iba ko. Unang madiberek ko ito, siya nila ni ulusod na ito na. Si palas daging mon, ito, tuhot si palas roha. Siyang dia madiho, di leon kejang niur. Nga dapo surah-surah ni rohami. Nga sahab beho na baru, saur matua. Agi ya ma. Ano kudulan ni reon, si torop ni Rabu di ulusomma. Si torok ni pinapara mo na baru. Matutu. Imahata si patujulo si donokku na boruku. Namanggohi na idaw ni ibotom laki mang nabang. Tongdo hatanay na laho si tabahonokku. Asa dohonom masongopad don inamatua. Asa ador hadukka matog-tuguni lobo. Ador haditi tog-tuguni hormo. Matutu. Saur matua maho na boro ito. Patugu-tugu pahopu sahatu namar nini doho namar nono. Asa pinatiko kudur di topi ditadian. Tu dia pe saluhukna. Aka pinoparmo sa itu sima dapatan akabas. Matutu. Asa balita mapagabi tumadulo sa taduan. Arimu na magabi saluhukna do aka paparamo na boro. Asal maganuk marsioloan. Matutu. Songon ima, songon hata panggohi. Jadi, para musim nami, alam ng pasahaton, ulos mahami, tunang Ulos puro na pasamot. meon. Ulos pasamot. Mama na hoparto si. Ulos pasamoto, ulos mauli si Kanjeng Rapuo. Pasahatok tumatuhoy sinasabot, pasahatok tumatuhoy ko pinarimo. Mangidot tutuhan, nahite-hite ulos pasamoto. Akiat mahipas-hipas na horas-horas, nangabanggeng sarmatua hitabe. Anak minum ngagabeheranku, borok minum ngagabe parumaiku. Marsian juan hitanian kana hurang, bature hitanian kana hurang tengah. Napasirik maparsalisian, kaulah maholong marsian Tuhan. Tarahun maholong na marsiha holongan, rampak kudur hitam tudolong tuduruan. Tolong dulu hali akeo. Tolong, horas. Horas. Kung Abe? Ala langsung kursiti mana tongon. Hidup. Perkodak nama, Olo. perkodak. Imo lo makudak pe kemanat-manat. Nama jalo pasu-pasu pardonga saripeom. Hamu boru do tamu hela. Marhite hunima dohonon nami parjolo. Selamat berbahagia mahamu. Unang daw-daw pa Joy. Selamat menempuh hidup baru. Napos dorohanami di hamu boru do tela. Hata ni tuhatta. Na ni pasaha ni naposonan nakani. Nagabibuy may ujahan ni keluarga muna. Ujahan ni parsaripeom muna. Buru hela dang namar suluborngin helaon madapotokko songsongoni nang ho madapoton hela namion. Marhite honima dohonon nami molohamu nga saling mengetahui. Alay tongdo dohonon nami ikon saling marsia juam mahamu marsi paunaunea mahamu
di keluarga muna. Atong dohonon nami ma songon dokonon ni nama dua. Asabi itu ma bilangan nyari 12 Mei bulangan di bulan. Ima tutup. Tu dia pe borukku nang helakku mangalakka. Sai totong ma dira moti Tuhan. Songon nima hatakku tu boru do hela. Paima soita pai bapakku do omakku. Ida itu baru kasihan. Nung abe di jalan pasu-pasu naksin sa bagasyoron itu hatai. Yang kiat mamia ni nang di bagasyoron kami doto helang silang. Esoon na ito nihatan niyatar surak naksin mat itu rumah tangga muna, rumah tangga situ rumah sirat sudah nyari. Dari situ rumah keluar tetap rumah dia depan itu hasta. Jadi baik kami hela doto baru ulus kalas badan doto di yang dia matutu ibu anak kamu sebuah baru dongan muna sahur madua jala ibadah Tuhan masih kamu akka abad-abad ahana sintanir kamu nasa itu hatta menapa sahur don mau lihat Nunganakin di doa kabapam doa oma bola hata pas-pasu. Ya bolo aman dokon hata pasu tu hamuna na dua ibu ruku do helakku. Songot kami yang di Huria nami do, di Huria Katolik. Di bagasan gornya mama do anak to di perbudia. Anak masih akan ngabuha baju muna, boru masih dua. Ma tutup. Asa sahab masolu sahatu boter. Nunga sahat di pasat di ulau kamuna ulau pangada tujuan do majalo pamas masuon sian joron itu hani. Sahabat tong kupar surasan, satu panggabian, si monang-monang. Kamu pati nami, asa hupasa tami ulos helaon, baik mamusik na partusi. Tubuh malaklah, tubuh asikaru, tubuh anak-anak, hamu tubuh baru. Rasakan jalan mertua, dijalankan dan dijalani Tuhan. Gabe mau baru, gabe mau baru, gabe mau baru, rampok lelaki. Gabe mau baru, gabe mau baru, gabe mau baru, rampok lelaki. Olorun tulu hali ya behon. Sadarian majalah pasu-pasu sian Tuhani digarejai borhat mau baru, borhat mau baru, rampot tangi aki.
nilai hamusian madaron. Wala madaron, nebo nilai oton. Alay pakai hamu mauluson, tu para daton. Mula dong ulaun di tengah-tengah keluar kamu. Bok kamu mon hela, jela hati-hati kamu mon. Mula dong ulaun di hula-hulamu. Bok kamu mau hela, jela lopesok kamu mon hela. Om masih doh sepasatokku madar hela tuho hela kura. Parjolo taro kumatutu mau liate tu mata partinggan basay. Ala dilehan do tu hita hai pason. Ido tu ito lekku. Bereng jauh sole. Dang tabu ida dang bereng lai. Olo. Oh, Adang nih atas sumaila udah ya. au takpat tu si besi benar na madoa tahu lekko. Dang nasa tahun, dang na 2 tahun. Tulu tahun pelewat. Bah. Atele. Alu si Jole, ya. Sedih dong. Lah, uduk-uduk. Nyon le. Dot hoito. Ulos. Sian hami akai botong. Nasui sope. Ibotong na hutodohon. Nung somahum nerito. Oh, udah tuh lah. Jadi, aku sih benar naning merit dehiyet do. Bali bantu no bang. Itu na manja. Sadari adikina marhamuliyoko ibotoku bohat namaho siato ato hanami mangihuton laiko nagabiro kami anik tangis apa banto di rohani ajar ni damai dohot dainani birmato dimu di gonggong Sudah zaman awal sudah. Terlalu boy baru di parna sudah. Alamat dia tunggu anak. Itu sudah kita sudah. Terlalu boy baru di parna sudah. Na tua mo Bakari dama na boru malangoho peomai ibotoku di bagas ulumi Sayang dia. Angolubai nito di roha azar di damai dohot dainami bimato dini ani parsari peomi doholai kuna burcu mangat jua-jua di botoko perkara tinggi
tu sahur matua. Boleh ada. Terima kasih. Ito, ano pwede ada saku kula mula kita? Olo. Bagi dua kita. Biasanya begitu lui. Oh iya bagi tolong baru. Olo ido. Pada metok sada. Sigaret ni Leon na murah-murah ima tuhor. Olo. Biasa ada Mas Sion. Daang lekku. Sebenarnya nang puas lebih anakin nama katai. Aning manong kaki di berak. Bah, unang matulang. Ido ah. Bama ala nilas nirwani ba. Oh, bama. Le tung pesongoni ibereng lai. Tipis ni uloso. Napa tipis so nakasahit may siya kita. Ima tutuk. Songon gajak ni uloso ma gajak ni murmuna daw na borok ko daw kapaparan ma. Ate leku. Alu si Jo lala uduk. Ololay. Tung songoni pehata na boy pasahat tu hamuna dua itok kudo leku. Ba ima jo sa ni hata sian ahami botong. Dito? Mau lihat Boleh? Amang par musik nami. Nang sohudo ngay boto hamuray. Iya. Iya. Ido, ulusot. Bye for a spirit. Horas. Jalo Bapak. Isom meta sahala. Mulai jauh paloren doho inat tanah. Isom Bapak tua. Baik. Isom Bapak tua dah. Emang musik na nahuparto si asahu ulos sok kami. Ido, ibu beraspir. Iya sedang mana beraspir juga. Ido. Yang namang baru nami buta mujo kursi dua. Oh, lo ibu sama kursi dua. Tahanan no kalako sampai botari songonon. Dos marohat tadi hita marhamaraki. Jong. Alai moloro dihahanggi nami nahuda petami di hutan. Pos rohamu, ate Bapak. Dihamu, boru nami, hela nami, di bagasat tikion, rodo hami, akan dua muna, dohot iboto muna, dohot saluhuna, akan bormuna, Tatangihon kataon, tatangihon. Ido dah, tangihon. nang saluhuna matehe, akapato tutur ni, hula muna, dohot tarak ni akapung muna. Marhite-hite sa darion, naong majalo, paso-paso hamo, siya joron itu aktay, marhite-hite na posona di bagasan sa darion. Ang giya may, tape may, tua bara muna, tua bara muna. Batu tu. Asa dohonom ma. Hela ito
Songopadok ni nama tua. Asa tubuh lalak, tubuh si korong di dolok ni berbatua. Saya tubuh anak mahamu, boru roto hela. Gawe. Dongamu nama isar matua. Immat itu. Asa urat ni nak kami turat ni hotang. Tu dia pihama mengalakka helak kuduk baruku. Saya tu si mahamu dapat. Immat itu. Asa balitang mapagabi tumadoh si taduan. Arimu matong gabi asal mahamu parsipauloan. Immat itu. Ison naing mahami pasahaton. Ulos parhitian ni paso-paso siya namat tadi bata. Ang giyak maon uloson mangulos ibarat dohot di muna. Dohot ulos na gajang ma panggabian pahorasan do umur muna. Dohot si toro rabu asa toro maribur ma akka pinopar muna sa luhuk na hila nami dohot uton nami. Immat itu raja nami. Asa sa ni solo masaha tubotean dunga saha ulaw sa darion saha matu panggabian jala saha matu parhoras. Immat itu. Adi habu parmosin nami. Ala na yung pasato dulos mahami tuburo nami na tuhilan nami asa Pam Majolo musik si Raja Parnay. Badan, na sawayo sa'yo, sino ka
Udu ti mainok. Itu. Tison di lakin ni ang nga hulapor kami. Jadi di bagasatik yon tung nasongod dia pe siluan nami. Gabi. Edde nuay Oh, di lo. bagasatik yon maklum mahamu. Oh, lo. Terleba pe kami na makatidak konon ba akan ading gani mapiyang Itu. Borhat tidak patut na borhat. Beta hita. Itu borhat kita. Sulit ada tong mau tabay ate tabay sa nai tong dos hatan situ dua dohron nami di hamuna na dua molo habang nablok seburuk songkop tubunan utte molo adong di tong-tong amu rumah tangga muna namuruk ikon adong do sada si buat dami Ima tutu. tuan lak tua sikoru di dulok ni purbatua tuan anak tuan guru mak hamu dong amuna metong saruma tua. Ema tutu. Tong maulah honok kusak sak di Solo satu buti atau tiga ras. Nunga sahat udah todok dengan angkiak magawe jala horsras. Menang-menang tu. Ina sama tu arisan. Tu arisan. Arisan, bisa tongmu bonasut keluarga besar Naibaho. Gabi, gabi. Rodo kami dong asa arisan ni huda-huda muna keluarga besar Simalango. Macailas roh nami di bagas sedarion. Dinarap kita makalason. Di manong rap kita mangudurhon. Anak dok baru ni huriai. Tutongan di bagas joro di tuhata. Majalo pasu-pasu pardong saripion. Sian bagas joro di tuhata marhitina bosona. Dihamu keluarga besar Naibaho. Ang giyak mah di las nirohat di bagas sedarion. Dihamu dia mangboru nami, nabboru nami, saluhu nama hamu keluarga besar Naibaho, saya pepeksor matua mahamu, jala, saya tappa madihamu akalas niroha anu tujulan narion. Lasok songonima, nang dihamu kedua pengantin, ang giyak ma, gabe keluarga na bahagia hamu, jala situruan di tonga-tonga ni keluarga, lumoy manang dia depan ni dibata. Di bagas satikyon, adong do huwak kami, songo silua, siluan yarisan manang kado markite ulus nagajang do ulus sitorok rabu anggia ma tuak ka ari na mangihuton ugajang nama umur muna sor matua hamu jala torok matong pinapar muna hanot tujulan narion jala nami asa tuwal laklak tubuh sikorong di dolo ni purbatua tubuh anak matok kamu hano tujulan neroh tubuh boru dongan muna matongi saur madua. Ema tutu. So nganima molo hatai hatatapan. Dapat tu nama. Oh tidak bang.
dong asa ulomu saluhukna bolotung sosadia hami disorole anggo guarna rodo anggo na pasti songonaka pimpinata titip salam dok nakin ala kebetulan adong akka halangan nauli na denggan ala ni akka sibuk ni perkarejuan ni akka pimpinata jadi makirim do nasida di buat kami do di son bolotung torp sosadia pihami akka dong asa ulomu las maroham anggo napatut na si nata sepakati na si benon nami i usahok kami do jadi memahami sian tim proyek sian kantor bolotung holan guarna penorole uli maroham go komisah do hami di buat kami do na bolotung adong pendo silua nami sotik songon manggati akua las marwani lae jala aturan yang rohin ada sudi ali sibuk wabenon emajo atas ya kami sian tim proyek asa ita bayak kadongan sian. Jadi di sini saya perkenalkan dari kami datang dari teman-teman rekan kerjanya Abang Kasroh ya. Oke. Turut mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang tetap harmonis, bahagia dan cepat dapat momongan. Oke. Jadi sedikit saya sampaikan sepatah dua patah kata. Jadi harapan saya sama Abang Casro tetap semakin semangat bekerjanya begitu saya. Karena sudah ada tanggung jawab begitu. Jadi maksud saya bisa lebih berpikir dewasa dalam memecahkan masalah. Kalau ada masalah coba musyawarah berdua begitu maksud saya.
Di sini juga tadi kami dari teman-temannya Bang Kasro ada bawa sebuah bingkisan. Maksud saya di sini jangan dilihat dari banyaknya ataupun dari bentuknya begitu. Tapi dilihat dari ketulusan hati kami yang besar dan ikhlas kepada Abang Kasro. Dan di sini tidak lupa juga Abang Kasro dan keluarga mendoakan agar teman-teman yang lain bisa menyusul gitu. Jadi karena di sini udah banyak juga yang udah berumur gitu loh. Oke. Kalau menuzul harus di belakang. Ya. Sama kita memakai waktu. Masih banyak lagi ini. Iya. Tolong. Iya. Jadi semoga bisa dibantu doa ya Amang Inangnya. Jadi saya rasa itu aja yang perlu saya sampaikan. Terima kasih. Kami doh ya. Dengan nami memerintah tecus-tecus. Latihan di mana salah enggak. Kalau kalau mantap pula lagi. Dia badang mau jauh tecus-tecus. Iya. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit tak bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau cocok bisa datang ke rumah. Statue tak lucu lempar umpan lu. Aduh ada ini
Molo hudokon selamat menempuh hidup yang baru. Oke. Nah, selamat menempuh hidup yang baru, rumah tangga yang baru. Ingat tamu nama jaji muna na di joloni Tuhan naking merjaji hamu jala unang malu pahamui. Semoga berbahagia sampai kakek nenek. Kalau ni majo hata sianau songon na boruna manang na sian hami akka boru si Malango muliate ma. Adong dope manguduti. Nama tamu na ito, kale. Opo Jelly. Jadi. Ito, Dison, Jongjong Hamesian, Poparni Pusidia Raja. Ime marhite-hite arisata. Marhite ito, hitaro na mabay, hitaro na masyado. Anani, mataknya kototok Tuhan, anggi atok Tuhan, na mga dia kasehatan, terdumubi kajang ni umur diho, lao pa dimud-dimud naon at kapino permon. Ima jo ata perjulo si orokku titokku. Diho, bere dohoto ito. Jongjong dohami dison, sian peparan ni nadeak raja. Marhite-hite arisan natin nahihuton ni Simatuamon. Kami torok do kabapap. Torok do tulang ni amat tahun. Anani si dohoron nami tuho ang giyak matong sekonatan ni Tuhan ta. Naong jinarom sa juro ni Tuhan. Hatopo di ador. Asang giat merhititi lemu sangap lemu matua no Simatuamon. Kami siat atas nama tulang berkanadiak dohoron nami tuho ang giyak matong. Dua lana tu korong, dua nana tu boro jana donganmu saur mati. Mari dia. Molo benedikyon di patutong nami di hoi toroto ela pajoi. Donokku unang huarek kana mangihut adok akka hiutuson. Anana molo ulaon dang jolma iberek. Dang Ari perpudi doleku, Ari perjuk nalao sinalata. Jadi molo dan aduk perkutu-kutuan di bagasak keluarga i, lakana pasti dame do holok na jumpa di toko-tokai. Di per kawin ni nyon anggipon. Sidoko tuamu, saduhunamu kabereku, dohot menjadi. Leku sauduram mamu tudulu uturuan. Agiat lau berdua inang menon iboto namyo. So kani masih rodokku, dulaiku iboto kesaduna. Asa dohona to. Molo sada pe sino paubi dua sino pagadok. Sada pe haban dapatan lu surihamu dapatan to. So kani ma madudu hula-hula na orang ki. Moliate raja namin. Kataon. Moliate ma dipungat. Las nirohatta di bagasan pertikyanon. Ima nama calo pasu-pasu pardungas saripeon. Kamu itu le boru bere siap joro di Tuhan tai marhide naposona dohonon nami ma songon hatani si dua aniam ma bagabe tumudal hostita dua arimuna dua magabe boru hela asal ma degak kamu marsi pauloluan itu le namar keluarga tumat godang do tantangan. Udok majo Tuhamu na dua, lebih hurang opak tahu kamu na bergauli, hulala, molosongok kami nong perjulu berkeluarga, anggo keaslian ini paling 25%. 75% naik, semudu beo. Marhitehu nima asa odol hata honon nami Tuhamu. Ikon na marsi ajua-jua mahamu. Marsi pa unia ne mahamu. Asa dohonon nami matong songon hatani na dua-dua. Bitang ma naruberis, obun ma nasumorop. Anak pe dihamuris, boru be tung torop. Asa sahat masulu saat matutugian tutugian di bortian di tiga ras. Nunga sahat ulau muna di bagasan pertikyanon. Saat mahamu gabian, jala sama tu parkurasa. Madudu. Songonima hata nami hata pasu-pasuan siak kami akka tulang muna naro tutongaon ima bungan ni siraja na baton boru bere nang ibe bere. Dihamu permusik nami.
asa hupasatami ulus on. Baik kamu memang musik silas lirohai. Daboton. Good
Kami sengaja doro kami amang boro Gabi do tulang. di hopa-hopo. Sengaja ditoro kami ulus namura. Asa idok na tua-tua, asa murah rezekin. Murah maka persaudia dapat mudah dapat pura. Gabi, Esong ini do gabi. di horo ba? Para sidole. Baba tua. Mar baba tua do borsen nebao. Alay Gabi, mo gabi. pa puro. Alay ade di baga sa tikyon. Nyon anong tulang mo. Roham ni ako pumusyon. Ola na. Sa gabi daba no ka na uli. Daba ka parhorasan. Diho mo na. Pahopo namin. Maula tema. Buha Gabi. baba. Parjulo majupa sa kami. Ido. Jadi mendate mau dok perjolo Tuhan tak. Dihamu beret serta video dah. Di Juli utamanya. Iya kan beret. Anggo burak dunia roh aku madokon beret. Nah, ade makona madi tabat halabat aku nu. Rudu di berne menu gabe. Alepe dihamu beret serta. Di Juli utamana beret. Ngabal hak nakri jalo kamu berekku kata pasu-pasu sian joron ini buat ini lihat tidak tuh kamu jadi kamu berek dua nah kamu kami tulang muna tokin na ro kamu udah berekku dua na kami tulang muna ada sadu akhirnya kami berek ada soni berek unang pula dia roham berek las maran pamatangmu las roham todini ulos na pasat kami itu kamu berenami. Jangan di bagak na bere. Tapi kasiatnya besar. Iya bere ya. Iya itu bere. Jadi paidon nami itu kamu bere. Kasian. Naudi lagu dua namu. Saya dilihat tuan pasu-pasu. Itu kamu. Martangnya kamu. Batutu. Hatan lian ni hatan lian tuat tay itu sudah. Itu sudah apa tu hatan. Anggos sudah ada habata itu sudah. Ada habata itu kita pakai. Anggona pun sudah nak memberkati Tuhan lah yang memberkati segala-galanya. Jadi nang lupa kamu berekku. Tuat-tuatannya pada habis tabioda. Amang tuak pun. Bergane baho. Amar ko manulang. Nama balu ni ba kakak tabi dah ikon hargado berek kuda marsi matua ikon sopan Oh, lo tulang. keluarga mana ku tapi jangan lupa berdua tetap berdua kita jadi saya gabi mah hamu berekku anak marburu hamu berekku sampai sarma tua hamu madu mama hamu Hita hula-hula ni amang baru tasimalango ona sa pangalan na baru. Jadi songo ni ma mulai ate mari Tuhan, mulai ate ma terlumobi di hamu amang baru nami akabere nami. Gabi Saluhu na marga Simalango. Gabi Ala sa totong do. Dingot tamu manggorahok kami. Bonaniari doho panggopar panggabi di Gabi. hamuna akamang baru nami saluhu na. Gabi. Ibaga sa tikop kamang baru Gabi, na burju na baru na basa. Rodo hami. Sadado hami di so sa bardalan. Gabi. Di paparan na pong nami sa Galaraja. Di na mga dopi di Jojo muna mang baru nami marga Gabi. Simalango. Alanima. Terlumobi ma di bebere nami manang pahupu nami. Baru Simalango. Ola ni baru Simalango do hami. Barani madok. Pahupu nami. Gabi. Molo naibaho sa tabi. Ala pupus ni si Hotang au na mga lapau baru hobing sa Gabi tabi tulang Raja Belon ba molo tungjong peau di son ala ni gora-gora ni si Matuam marga Simalango do. Jadi molo si dohonon nami siang giyak ma gabi rumah tangga na bahagia hamu ito kudoh lai hanap tujulanon marurak marparbue di hamu
hatani tuhata na siya joroni tuhani mola sidohonon nami na jepek-jepek na ido alana partikyanon nga Maulate markeser huida sayang gia ma dabo songon ido ni nama tuai turtumay na duhur tio-tio ma di dokolote pasu-pasu naong sinalomu siya saluhu na akatutur do hula-hula say unang mamuba unang mose di pasatan yan non siya marga sagala ulos perhitian di pasu-pasu say sa mamu tu panggabian jala sa mamu tu parhorasan si monang-monang ma jalo mamu si na amang udah Ido, jalo ma. Bigyo no? Bakit jukot lang naman? Oh, paso-paso Tuhan. Ido. Yes. Isok kita. Isok kita. Basuh-basuh kami oh Tuhan, sayu sehot kami, say ate hot kami Tuhan, lehot Tuhan bobobi, di bagi
naringganon. Rohamu pasahaton siluana balga tuhami akka pinupus nito dimon lastar lumo bima tuboru doho helanami. Isialani atong raja nami raja bolon. Asa anggia mai pasu-pasu naung pinasahak munai tuhami lastar lumo bima tuboru doho helanami ima pahoppu munai. Asa dohoron matongi raja nami songok katamuna tulang nami opung doli nami. Asa horbo sitik kota duk manasuha pang nawalu parkutuha pangil lilit parmata mangalu-alu. Asa ibalia do yang gomar zapal itorun di paramai hot mai marangalu-ngalu. Asa sude hatamuna hata nauli hata nadenggan hata pasu-pasuan hot mayatong apun nami martongan ni jabu. Mamunutu si raja nami raja bolon. Adong hata nama tua nama dokon. Dan sudah pulung nang sosakot jadi balia. Dan sudah ada dohot benon nami para gelengemu marga si malango. Molo betung si benon di tangan nasus dia. Isialania tong raja nami raja bolon opung doli opung boru. Neng Roma hami marsoba tua doban ni rajai. Lasmane rohan ni rajai. Amang pada nami. Bajo kudang sope. Ido borhak mehita. Mardonga soba mardongan. Asa bay masa nauli sa naringan. Bay masiti do pado mo tua sa atan. Bay. Dapat to.
waktu buku na adong ison mulai sa Seribu Raja sampai Husilau Raja. Rapak main di son. Terlubun besakala raja, asa rapak kita di son. So kanima jojo lo pertama sebagai nami di Tikyon. Mau lihat ya? Gabi apung gabi. Mangihuk mamuse di hamuna pinoporni iboto nami. Molosian gijang pinoporni na burunay mahamu. Ido. Molosian opung ni si Jelion pinoporni boto nami mahamu berarti na pinupus nami mahamu manang piga-piga. Adorang so husik kopi hamya kahata nauli hata nadenggan tubuh rohakku madokon hatakon Lasruhan nami raja nami. dungadong rencana muna dinaneng marasa hota periodo hukburun. Molo hame akatulangmu adong sipata hupikiri hame. Buhadon nun nain pertulus ni ulaw ni bereon. Alaniaha aso gabebui muncul pamikiriok kusongoni. Ala hubereng na sililingok kamu pinopar na boro nami. Olo marsijuluy marsipudi. Diaka parrohaon, diaka pangalakayon. Habe ang goin na natutua ikumartibong raputoro mga karahugijang. Ima tutu. Alay hubereng do takas, molate ma di Tuhan, lumobi di sahalan ni napuro namin. Sadaro hamuna. Agiya ma tuwarin na mangihot, ikusi sa naurdo matok kamu pinopar na puro namin. Tupar pipis, parsidiangkat, parhitehoting, konte pamumay, asa buhay tababagak, aka ulaw muna, rapdohot kami, wari aka na mangihot. Molo adong aka na marsijuloy pikiran, bako doy na maramarang. Molo na marsijuloy laka, jala iko marsijuloy do sebenar na laka, asa buhay hita sa hatu tempat, alay unang gabi, tertutup. Imasidohonok kutuhan mo perjulo. Gabi raja. Jadi tersingot di aka ulaw non, kupasa mas tua bang, may makatat na bang. Aw hulo ni majolo kubayan hoka na pinopar na porto dohot na pinopar ni ibo toton. Hata namin iparaho kamu, gabi tersipam may di baga sa roha muna, disudiran ako kapaso-paso namin, ape tu persubuhan tu tua bara muna. Jadi di hobere dohot to buru. Totong do kami madok mula di Tuhan. Ala di patu-patuhat do sadaro hamuna, gabi sadar rumah tangga mahamu, jalanunga de jalo hamu pasu-pasu pardongas sa repeoni. Ala ni ima seras roni bara dohot to dinami. Rap dohot hamu. Makalason di basa ni Tuhan dinaung marho ripe hamu diari na uli diari na din kano. Hitian na pasu-pasu. Ima marhite ulos na gadyang. Duko peho kami non ulos na gadyangon. Bigon nami matong huwari na mangihut. Iko bigon nami mabarita ni gadyang na panggabihan dohot akka parhorasan. Ima tutu. Duko peho kami ulos toro rapon. Iko torok matong habisuko di hamu. Torop dohot di akka hajol maon. Asa papan hudul-hudulan. Butar pangusadean. Marhite asin nurhan Tuhan. Iko tubo matong di hamu anak na boy panukunukunan. Doho buru na boy pangulayan. Matuto. Ala ni ima, wariak ka na mangigot. Mulupuda, siya na sa laupo, upo di kami hubere. Ido. Nang buru nami pe, ala pa jono do akay nga nata. Posroham, mulo adong akka na hurang sikop ipamikrom mo. Ready do haim babam, laho maban akka paniroyot. Yang gupuda, arya hape, doho yakrenak salpu, dong do taban nami. Adorang setapit tagudang to, basa ma, tu, tulang namin sa suhotang. Talubun na huparok at mahupotok. Ibotok ko perjuluhudok. Iboto, aw ma apala ibotom anak ni tulang ni suamim. Hulala berekod ng dope naman at tao. Ang goyang anak ko padang bulan. Jene do antara padang bulan tu son. Iba kesan ni ibotok ko. Titik yon, na ada pas roau tu huta hubi gulbit na. Mau lihat ya bahasa ada Tuhan itu ya. Narono sahala nilaiku, kodena ni bagas su.
unang iberko baranda au na tergrup do anggo paborhat ida mau siya nakyan huboto robet daw di dinggan ala ito unang parohahon makanauli na rin gani tamyang nami sok kata di nato tua nama dok sinem-nem nguruk-urukin na silam lame itu ba name dagadong namurkan di julur na godang merlas ni roha Matutu. Saat disulu satu botian. Saat lilik kita mengurus saat mau paggawian satu perkorasan. Mau lihat ya, Mak? Wah, adong sirohon di 5 juta. Sarahata gabe. Kita, Mak? Oh. Mau lihat ya pada nami? Anak hutaku sia sidikalang 1 miliar di kota Dairi. Alabay permusik ni may arang-arang Dairi.
Pam itu. Perjolo sahali madok mulai hati dohita tutuhan debata ala ngaboy sa hampir sipul acara pamaso-maso dohot menggarar adat ni paribakku. Jadi sa tokinon aning lianon nami mahera ucapan selamat nami berupa kado adong makado kabalanga sian pariban akabere dohot aka ito muna. Jadi itong nasongod dia penongan kakado namyon selas maroha muna majalo. Mudah-mudahan kamu jadi keluarga na berbahagia. Matutu. Gabe marana marboru. Jala sahatu saur nama tua. Maulate. Kita gudang nengge. Di nama alonami. Agak kirang bada. Agak kirang bain. Baik kamu mana na cocok ku. Daboton. Nagirang na ijo bain. Nagirang na bain. Dolo. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku.
pinadohan nami. Molo petung. Tak sudah burung nang sosako jadi balia. Tak sudah ada duhung nami na pinubusto dimon. Molo petung tangan nami masoba rotuhamuna. Isongoni mangko sakak nami raja nami. Siak kami bonane hasuhuton mengeradi mahamu. Kris dohamu sobon nami raja nami. Isongoni mangko padohan nami. Dos murhat tata alo mate nang peng ngebargas porngin tong mana mula por. Olo. Opo jeli, jong kamu. Opo jeli dia. Mang nama amu penang, amu do kepala barisan. Bisok wopung nami. Panggopar panggabion. Baida majo takasbah. Takas do parbubar, takas ado pa akolay. Asa tuang anggia di budian ni ulonon. Takas sami madumara ro rezani ulonon nami. Utakasan nang mamoray. Takas jo baida mang. All
bere nami do boru nami. Nunga gejang mulai siya nama muka satu nama nipuli di bagasa tikyon tapay hutihut taulahon para datonon. Ripunan ni isude. Babalik jo babalik. Masay godang do akka hatanauli hatanadinggan ngabe. na pinasaha ni raja ni tuturmuna. Tuhamuna di bagasa sadarion. Molo tungadong namar lebih hurang. Na hurang bada buso binotome. Ima tutup. Aliwal na lobi say marlubi gadama akka sila siroha. Ima tutup. Alani wapehokay maulos na papuhonon. Asa apuhamuma hatanauli hatanadenggan las dohonon nami ma. Songon silupan na matua asa turtuman na duhur tiyo men na lote sudeha tapos pasuan nandot na rasa ni tutur. Sayunang may muba dala unang mose. Asa ay marjulak siap batu. Julak nai binaim ma buta-butabu. Sudeha kah tapos pasuan. Na pinasaha ni rasa ni tutur muna. Apuam muna man noni martongan ni zebu. Naung 10 pitu gabe 10 elu. Sudeha tadi pas-pasuan na pinasaha ni rasa ni tutur muna. Suak-suak ni na pinasaha nami. Apuam mo man noni martongan ni zebu. Matutup. Ala niya mang promosi nami sa usul nami bere nami do puro nami utongan ni bagas. Badamang mamusi na hopar hosi. Setia sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setia? Setia sampai mati. Berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah jawabanku untuk masih berdoa? Berdoalah sampai mati. Kupandang bersama Yesus Tuhan. Kupandang di dalam peperangan. Kupandang atas segala sekat. Haleluya, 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 bakti. Haleluya, dah hidup. Haleluya, dari Roh Kudus. Haleluya, bakti. Haleluya, dah hidup. Haleluya, dari Roh Kudus. Sahat di sohu, saya sahata, datu banteaka. Lele, di bawah bolu, saya sahata, berhorasada. Horasna, di dalam moro, rahasia. Aso baga parhuduli rajai isomber rajai kulepe mikrofono. Jadi dos maroha di hita namar hamaranggi asa tau duti ulotta somme hita. Na dua-dua ni huta raja Paradaton pangulani huria di hita namar dihita hamaranggi namar hamarangki pinok persirajane baho peparan ni si raja uluan dongos samudar nami doho songoni pinok parnepong nami si pitu par panguluan rapi taison tokekol. dihita namar hamarangki pinok persirajane baho Roy Dawson lamani kopi manon dung haruaran non raja isyat tongani bagas husok kita sudi na dua-dua ni huta raja Paradaton pemerintah setempat pangulani huria Lord sudi mahmun hokora asara peta ison Dia idung, roho idung. Idung. Rohamu. Itu. olo do sipata alan lujana
Da soy parohahon na majowi. Ido. Dadapian. Ulus-ulus teruna sadari. Dihita na marhamaranggi pinopar si Raja Nebaho sok kita sudi. Lasongoni mado pinopar si Raja Uluan. Lasongoni madohot Raja Paradaton. Na dua-dua ni Huta, pemerintah setempat. Pangulan ni Huria. Lasongoni ma. Dohot di pinopar ni opung nami si pitu perpanguluan. Rapi tadi son. Sudah kita. Ala lamani kopi manaon. Alai dia mangmuna mang baru nami. Sabil joberek kamu. Nang nititipon ni perhubas tanah kaneng dito kani bagas. Rajo balik atur jo akan kome. Bahwa ngasih kop ingan anak. Losoni dia mang burunami. Dia kanala hubar. Asai baturehian. Buat kamu terdok tak? Sudah kita iso sudah. Asal rapi dapat sekopon. Oh, ano nga isipok yadangi? Ido, wala kugoran noda. Ido. Nehita terlumbu bima yang baru nami opalek isi majuan ang baru. atur jo akan kome. Asur bagat jo patupa songon sesuai perjajata di bagas tongoni hula-hulata. Imana marulo sadari. Parwaho jo boha ngasih kok amang baru bolong ngasih kop ibu kope khusus sonari anda tapasahak boydo.